قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. السلام عليكم أيها الجماعة. Аллагьу Таала къылгъан ибадатларыбызны, этген садагъаларыбызны Аллагьу Таала барысын да къабул этсин. Бу гьалал сапаргъа чыкъгъанлагъа, умра, гьаж деп айтагъанлагъа да Аллагьу Таала барып Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны равзасын гёрюп, сыйлы баракатлар да алып, Аллагьу Тааланы янында даражасы оьр болуп къайтмагъа Аллагьу Таала сав-саламат кюйде Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Иншааллагьу Рагьман, аявлу дин къардашлар, бугюн сизге гиччирек насигьат этме сюемен. Ата-анагъа тынглавлу болмакъны гьакъындан, ата-ананы разилигин алмакъны гьакъындан. Оьр болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуръанул Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: «Биз инсангъа васият этдик», — деп айта, ата-анагъа яхшы болмакъны гьакъындан. Ата-анагъа, ата-ананы разилигин алмакъны гьакъындан васият этдик деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, оьр болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуръанул Каримни ичинде бизге буйрукъ этегенде йимик айта, ата-ананы разилигин алмакъны гьакъындан, аявлу дин къардашлар. Эгер де ата-анабыз сав буса, ата-ананы разилигине етишегенлерден болмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Бир уьч Къуръан аятны гьакъындан эсгерейим, аявлу дин къардашлар. Уьч Къуръан аят бар, оьзюню ичинде Аллагьу Таала къатты буйрукъ этеген. Шо уьч де Къуръан аятны ичинде, аявлу дин къардашлар, экиси ата-анагъа, ата-ананы разилигин алмакъны гьакъындандыр, аявлу дин къардашлар. Биринчисин эсгерейим. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: «Сен, сени яратгъан Есинг Аллагьгъа мутиъ бол», — деп айта. «Ва сени пайхаммарынга да мутиъ бол», — деп айта. Гьали муну гьис этип, тергев этип алып къарасакъ, аявлу дин къардашлар, эгер де ким айта буса: «Мен Аллагьгъа инанаман», — деп айта буса, ва пайхаммарларына инанмай буса, шону иманы камил болмайды. Яда буса ким: «Мен пайхаммарлагъа инанаман, но Аллагь ким экенни билмеймен, Аллагьны гёрмегенмен», — деп айта буса да, шону иманы камил болмайды. Аллагьны буйругъунда, аявлу дин къардашлар, эки де буйругъун, шу предложенияны ичи битгенче, аят битгенче, эки де буйругъун кютмей буса, иманы камил болмайды. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шо кёбюнде экинчи Къуръан аятны эсгерейим, шо уьч де айтгъан Къуръан аятланы бириси. Экинчиси, аявлу дин къардашлар: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала экинчи Къуръан аятында айта, буйрукъ этеген бизге: «واعبدوا الله», сен Аллагьгъа къуллукъ этмакъсан деп айта, «ولا تشركوا به شيئا», гьеч бир затындан ширк тутмагъан кепдеги гьалда деп айта. Узата туруп айта, битмеген предложение. «وبالوالدين إحسانا», ата-ананга да яхшы болмакъсан деп айта. Гёрдюгюзмю, аявлу дин къардашлар? Шу алдагъы Къуръан аятдагъы йимик, бир ягъын кютюп, бир ягъын кютмесе, ишибиз камил болмайды. Шунда да Аллагьу Таала бизге буюрду, оьзюне ортакъчы тутмагъан кепде къуллукъ этсин деп айтып, ширк этмеген кепде. Ва ата-анагъа да яхшы болсун деп айтып буюрду. Уьчюнчюсюн эсгерейим, аявлу дин къардашлар, Суратул Исра. Исра деп айтагъан Къуръан аятда Аллагьу Таала айта, бизге къатты буйрукъ этеген аятланы бириси, уьчюнчюсю, аявлу дин къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Уьчюнчюсю, аявлу дин къардашлар. وقضى ربك. Аллагьу Таала буюрду деп айта, къатты буюрмакъны. ألا تعبدوا إلا إياه. Оьзюнден къайры гьеч бир затгъа да къуллукъ этмесин деп айтып. Узата туруп айта: «وبالوالدين إحسانا». Оьзюню ата-анасына да яхшы болсун. ата-анасыны да разилигин алсын деп айтып, Аллагьу Таала бизге Къуран каламында билдире тура, аявлу дин къардашлар. Бу Къуран аятны узата туруп айта: «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف». Узата туруп айта, аявлу дин къардашлар. Къачан, деп айта, сени булан яшамакълыгъы атангны да, анангны да къарт болмакълыгъына, къарт чагъына етишген заманда, деп айта, бириси болсун, деп айта, أو كلاهما, шо ата-анангны сени янынгда экиси де болсун, деп айта. فلا تقل لهما أف. Сен, деп айта, шо къарт болгъан чагъындагъы заманда ата-ананг сагъа буюрагъанда, деп айта, уф, гьм деп айтып, шо буйрукъларын кютеген заманда, гьм деп айтабыз чы биз, этме сюймеген заманда. Шо тавушну да этмегиз деп айтып, Аллагьу Таала буюра бизге. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Сен олар булан эришме, деп айта, олагъа къабынма, деп айта, атанг-ананг буюрагъанда, сагъа буйрукъларын этегенде, сен олагъа сыйлы каламдан къайтар, деп айта, жавап береген заманда. Узата туруп айта дагъы да Къуран аятны, аявлу дин къардашлар: واخفض لهما جناح الذل. Сен, деп айта, къарт чагъына етишгендеги ата-анангны алдында, деп айта, тёбенликден тынгламакълыкъны къанатын яй, деп айта, ач, деп айта олагъа. Ай, тынглайгъан бол, деп айта. من الرحمة, сени языкъсынмакълыгъынгдан, деп айта, ата-ананга. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Арты, аявлу дин къардашлар, сен ата-ананга Аллагьгъа айт, деп айта, ялбар, деп айта, Аллагьгъа: «Гьей Есим Аллагь, сен шу ата-анама рагьму эт», — деп айтып, Аллагьгъа тиле, деп айта. Мен гиччи бала заманда Аллагьу Таала мени атам, анам нечик гётерип сакълай эди буса, Аллагьым, сен де шу ата-анамны гётерип, рагьму этип сакъла деп айтып, Аллагьгъа тиле деп айта. Уллу гьикматлы иш тюгюлмю, аявлу дин къардашлар? Аллагьу Таала бизге ата-ананы эдеплерин Къуран аятындан билдире, аявлу дин къардашлар. Эгер де биз мусулманлар бусакъ, аявлу дин къардашлар, муна гьана Аллагьу Тааланы буйругъу. Уьч къатты буйругъун эсгердим сизге, аявлу дин къардашлар. Ата-ананы разилигин алмакъны гьакъында. Аллагьу Таала, я Аллагь, эки де атабызны да, анабызны да разилигин алгъанлардан болма барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсгерейим. روي أنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Гертиден де, деп айта, бир гиши гелди, деп айта, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына, айтды, деп айта: «يا رسول الله، أوصني بوصية أنتفع بها في الدنيا والآخرة». «Гьей Аллагьны элчи пайхаммары, сен магъа васият эт», — деп айтгъан. «Эгер де шо сени васиятынгны мен кютсем, дюньялыкъда да, ахыратда да талайлы болагъан кепдеги магъа васият эт», — деп айтды. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: فقال عليه السلام: هل لك والد ووالدة؟ О заманда сорады деп айта бу гелген адамгъа: «Сени атанг, ананг савму?» — деп айтды деп айта. О заманда فقال: نعم. Бу яш айта, бу гиши айта: «Мен айтдым, — деп айта, — атам да сав, анам да сав деп айтдым», — деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «إذا أديت حقهما وأطعمتهما لك بكل لقمة قصرا في الجنة». Къачан сен, деп айтгъан, шо ата-анангны буйрукъларын кютген заманда, деп айта, гьар бир буйрукъларын кютеген заманда ва гьар бир ашатгъан ашыны авзуна салгъан, авзуна гесегинг саялы, деп айта, لك قصرا في الجنة. Сагъа Аллагьу Таала бир уллу къала бережек деп айтгъан, женнетни ичинде деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, бу гьадисни башгъа китапда узата туруп айта Умар асгьаба. Олай болгъанда артдырма, артдырарбыз къалаларыбызны деп айтгъан, женнетде болагъан. Ай, ондан мурат, ата-анабызгъа бек тынглавлу боларбыз, ата-ананы разилигин бек алагъанлардан боларбыз деп айтгъан маънада геле, аявлу дин къардашлар. صدق رسول الله. Шу айтагъан сёзюн Аллагь, пайхаммар гелтирди деп айта. وجاء رجل. Шо кюйде деп айта, оьзге гезик бир дагъы бир гиши гелди деп айта Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына, айтды деп айта: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, — деп айтгъан, — إن لي والدة أنفق عليها، هي تؤذيني بلسانها». «Гьей Аллагьны элчи пайхаммар, — деп айтгъан, — гертиден де мени анам бар, — деп айтгъан. Мен анама ашама аш да беремен, турма ер де беремен, деп айтгъан. Амма тек, деп айта, мени анам тилимден мени инжите, деп айтгъан. Мен нечик тынглап боламан мени инжитип турагъан анама, деп айтды, деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, деп айта: «أد حقها، فوالله لو قطعت لحمك ما أديت ربع حقها». О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, деп айта: «Сен анангны да, атангны да гьакъларын кют», — деп айтгъан. «Сен атангны да, анангны да гьакъларын кютмекликде кютеген заманда, — деп айта, — къаркъарангдагъы этинге гетсенг де, — деп айтгъан, — дёртден бир пайын да кютмежексен атангны да, анангны да гьакъларындан сен кютмеге къаст этсенг», — деп айтгъан. Эгер де шо ата-анангны буйрукъларын кютемен деп айтып, аявлу дин къардашлар, къаркъарангдагъы этинге гетсенг де, ата-анангны гьакъларын кютмекликден дёртден бир пайын да кютмежексен деп айтды, деп айта. Сен билмеймисен, деп айтып айтгъан. أما تعلم. Сен билмеймисен, أما علمت. Сен билмеймисен дагъы, деп айтгъан. أن الجنة تحت أقدام الأمهات. Гертиден де, деп айтгъан, женнетни ачгъычлары, деп айтгъан, анасыны разилигин алмакъны аякъларыны тюбюнде, деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, нечик уллу сыйлы амаллардандыр ата-анасыны разилигин алмакъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, ата-ананы разилигин алагъанлардан болмагъа барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да бир хикаяны эсгерейим, аявлу дин къардашлар. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында Аби Талиб деп айтагъан асгьабасы эсгере туруп геле бу болгъан гьалны. Гертиден де, деп айта, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан бирче мен олтургъан эдим, деп айта. Ва бизимден бирче бир дагъы жамаат бар эди, деп айта, асгьабалардан. О заманда бир гиши гелип айтды, деп айта: «السلام عليك يا رسول الله. Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей пайхаммар. Бизин арабыздагъы турагъан Абдуллагь бну Салам деп айтагъан жан базарда оьле тура. Сени булан савболлашма сюедир. Шону ёлгъа салайыкъ парахатына», — деп айтды, деп айта. О заманда бурулуп айтды, деп айта: «Эй асгьабаларым, бизин ёлдашыбыз, асгьабабыз Абдуллагь бну Салам жан базарда, — деп айта. — Юрюгюз гьали, шону янына барайыкъ зияратгъа», — деп айтып, бирчелей бардыкъ, деп айта, Абдуллагь бну Салам деп айтагъан гишини янына. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу асгьабасыны янына гелип, олтуруп янына айтды, деп айта: «Эй Абдуллагь, иман шагьадат гелтир, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ гьеч бир Аллагьдан къайры. Сен дагъы да шагьатлыкъ гелтир, гертиден шагьадат гелтир», — деп айтды, деп айта. Абдуллагь бну Салам айтып болмады, деп айта, бир затны да. Экинчи гезик айтды, деп айта, бир дагъы эс тапдырмагъан Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьатта уьч керен айтгъан заманда, деп айта, Абдуллагь бну Салам деп айтагъан адам иман шагьадат гелтирип болмады, деп айта, жан базарында. Шо оьле турагъан, хырылдайгъан моментинде гелтирип болмады, деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам «لا حول ولا قوة إلا بالله» деп айтагъан калиманы да айтып, бурулуп айтды, деп айта: «Эй Билал, бар гьали, уьягьлюсюне ахтар муну. Бу нечик яшавну яшайгъан адам эди. Уьч керен буйрукъ этгенде де иман шагьадат гелтирип болмады бу. Бар гьали, ахтарып гел», — деп айтып йиберди, деп айта. О заманда Билал асгьаба барды, деп айта, уьягьлюсюню янына. О заманда айтды, деп айта: «Эй къатын, сени эринг жан базарда, имандан жаны чыгъып болмай тура. Шуну не амаллары бар эди яшавунда, не амалны юрютеген адам эди?» — деп айтды, деп айта. О заманда айтды, деп айта, бу: «Валлагьи, мен шогъар эрге баргъан замандан берли, — деп айта, — шу Абдуллагь деп айтагъан адам Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны артында жамаат намазына эретурмайлы бир намаз да къоймады», — деп айтды, деп айта. «Ва къолунда акъчасы, харжы бар заманда, — деп айта, — бир гюню къалмай эди, — деп айта, — садагъа да этмей», — деп айта. «Шолай бек яхшы адам эди», — деп айтды, деп айта. Артда сонг айтды, деп айта: «Я, биргине бир затын билемен, шо анасы рази тюгюл эди шогъар. Шону билмеймен, неге рази тюгюл эди буса да, шондандыр заты», — деп айтып билдирди, деп айта, анасыны разилиги ёкъ экен. Билал асгьаба барып айтды, деп айта, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Валлагь, намазын да къылагъан адам болгъан, садагъасы да болгъан адам, шулай адам, — деп айта, — амма тек анасыны разилиги ёкъ деп айта», — деп айта. О заманда буюруп йиберди, деп айта: «Бар анасыны янына, билдир авлети оьле турагъанны, жан базарда экенни билдир. Пайхаммар иман шагьадат гелтирме сюе, иман шагьадат гелтирип болмай, имансыз гете тура. Гечмекликни талап эт», — деп айтып, Билал асгьабаны йиберди, деп айта. Билал асгьаба барды, деп айта, бу къатын гишини янына, айтды, деп айта: «Гьей ажуз, гьей, Гьей ими, гьей, гьей ими, сени баланг жан базарда оьле тура, сени разилигинг ёкъ, сен огъар иман шагьадат гелтирип болмай. Сагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам разилик берди деп айтды», — деп айта. О заманда бу къатынгиши айтды деп айта Билал асгьабагъа: «Валлагьи, — деп айтгъан, — Аллагь гьакъ учун, — деп айтгъан, — Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны герти пайхаммар этип йибермекни гьакъы учун да мен шо баламдан гечмежекмен, дюньялыкъда да ва ахыратда да гечмежекмен», — деп йиберди деп айта. О заманда барып Билал асгьаба айтды деп айта: «Я Расулаллагь, анасы шону шолай дюньялыкъда да, ахыратда да гечмеймен деп айтды», — деп айта. О заманда оьзге чараны гёрмей, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бурулуп айтды деп айта Умаргъа да, Алиге де: «Я Умар, я Али, шо къатынны гелтиригиз гьали шунда, баласыны янына, иман шагьадат гелтирмесе дагъы чара ёкъ», — деп айтды. О заманда билебиз чи барыбыз да, аявлу дин къардашлар, Умар асгьаба къатты адам болгъан. Парт да гирип азбарына айтды деп айта: «Я ажуз, эй къарт къатын, сен эгер де мени артыма тюшюп, пайхаммарны чакъыргъан ерине бармасанг, сагъа дагъы чара ёкъ», — деп айтды. О заманда бу къатын айтды деп айта: «Пайхаммар менден не сюе?» — деп айтды. «Сен гелгенни сюе ва сен оьзюнгню авлетинге разилик бергенни сюе», — деп айтды деп айта. Шо заманда артына тюшюп, Умар асгьабадан къоркъуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына барды деп айта. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына етишген заманда Пайхаммар айтды деп айта: «Гьей къатынгиши, гьей ими, геч шу балангдан, жан базарда хырыллап тура, гёресен, оьле тура, имансыз оьле тура, геч шундан», — деп айтды деп айта. Шо кюйде айтды деп айта: «Валлагьи, мен Аллагь гьакъ учун, — деп айта, — сени пайхаммарны гьакъ герти йибергени гьакъ учун да мен шондан дюньялыкъда да гечмеймен, ахыратда да гечмеймен», — деп айтды деп айта анасы. О заманда Аллагьу Тааланы пайхаммары эс тапдырмакъ учун айтды деп айта: «Эй ажуз, эй ими, эй бажу, сен къоркъ Аллагьдан», — деп айтгъан. «Я сени авлетинг жагьаннемге бара тура, сен къоркъ Аллагьдан», — деп айтды деп айта. О заманда сырын чечди деп айта бу къатынгиши. «Нечик гечейим баламны, — деп айтгъан, — шу къатынына тынглап, — деп айтгъан, — мени, магъа урду, — деп айтгъан, — къол гётерди, — деп айтгъан. Ва къол гётергенден де къайры, мени уьюмден де къувалап чыгъарды шу яш, — деп айтгъан. — Мен шундан гечмесмен», — деп айтды. О заманда: «Фагьакъкъука алайя». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Эгер де сен шу адамдан гечсенг, авлетингден, — деп айтгъан, — сен мени булан бирче женнетде хоншулардан болажакъсан», — деп айтды. Шо заманда да айтды деп айта: «Ла, мен шо баламдан гечмесмен», — деп айтды деп айта шо асгьабасы. Бир-бир ерлерде, бир ерде гьадис бите, аявлу дин къардашлар, бир ерде бираз башгъа китапда узатагъан ери бар. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, билебиз чи барыбыз да, ата-ананы языкъсына, авлетине йыгъылып гетсе де, «Гьай, балам, не болду?» — деп айтып, чабып барып гётерме къарайбыз, йылайгъанын токътатма къарайбыз. Шо заманда юрегин алма сююп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Гьей Билал асгьаба, гьей Умар асгьаба, гьей Али асгьаба, агъачлар жыйыгъыз, алай буса муну биз савунда яллатып къояйыкъ, ахыратына къоймай болагъан азапны дюньялыкъда берип къояйыкъ», — деп айтып, агъачлар жыйма буюрду деп айта. Али асгьаба да, бирдагъы асгьабалар да агъачлар жыйма башлагъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янындагъы къатынгиши юреги йымышады деп айта баласына. «Гьали гечдим, Пайхаммар, я Расулаллагь, гечдим баламдан», — деп айтды деп айта. Шо «гечдим» деп айтагъан заманындан, аявлу дин къардашлар, шо яшны тавушу чыгъып деп айта жан базардагъы: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп айтды деп айта. Иман шагьадат гелтирип, шо ерде иманындан жан берди деп айта. Къачан, деп айта, бу гишини биз элтип, деп айта, жаназа намаз да къылып, гёмгенден сонг, деп айта, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта. Къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я маъшарал муслимин, ала ман канат лагьу валидатун фалюбиррагьума». О заман айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьей мусулман халкъ, гьей мусулманланы жамааты», — деп айтды деп айта, шо гёмюп битген заманда. «Гьей мусулманланы жамааты, эгер де сизин атагъыз, анагъыз бар буса, — деп айтгъан, — сиз шо ата-анагъызны разилигин алыгъыз, — деп айтгъан. — Эгер де разилигин алмасагъыз, — деп айтгъан, — сиз шулай ахырыгъыз имансыз гетмеклик бар», — деп айтгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, атабызны да, анабызны да разилигин алардан болмагъа насип этсин. Шу хикаятдагъы йимик, ахыргъы пусубузда иманыбызны береген заманда ата-ананы разилигисиз берегенлерден болмакълыкъдан Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Дагъы да Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзге гьадиси бар. Эгер де ким, деп айта, ата-анасы да болуп, деп айтгъан, ата-анасыны разилигин алмайлы оьлюп гетсе деп айтгъан, шо мусулмандан къайры, яда огнепоклонник, мажус болсун деп айтгъан, яда эрмели болсун деп айтгъан. Оьзю сюйген болсун деп айтгъан, но мусулман болуп, имандан оьлмежек деп айтгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай имансыз болагъанлардан болмакъдан сакъласын, ата-ананы эдеплерин, гьюрметлерин сакълайгъанлардан болмагъа насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Жаназа намаз къылайыкъ.